কন্টিনজেন্সি আছে। দেশ সরকার থেকে, শুনেন, শুনেন, কন্টিনজেন্সি দেওয়া হয় না। Hello, bayabrok, haino hai kwchai phaikha Panchayat Secretary ni corruption khaimani. Panchayat Secretary se geotagging khaitani gus chao hinwi tabuk khe David Murasing tei Rocky Murasing bai manjakha. Naidi, borok manjagwi se je ma rinai borok bo, borok bo sai riphaikha bongni face to face phaiwi. Omo hai borokno, omo hai secretary rokno, borokno tonwi se lab kwrwi ta. Chini yang rokni ogo omo hai kwrwi, omo hai nukya kho ang. Aswk secretary rokno le omo hai je neta peta rokno wngkha Tipra Mothano dus khaiwi viral wngmani o sakango. Hwnkhe tabuk hwnkhe o secretary se wngkha rang nao hinwi ma se manjakha naidi. Hwnkhe omo to chaya. Hwnkhe o secretary no uaisano suspend khaina nango. Borok tamoni bagwi omo hai party no dus riwi borok rang chana nangba. Hwnkhe omo hai Omo hai jaga o rogo, omo hai borok no haino yakarwi wngya. Borok parani siya nukya rokno thokaiwi chanani omo mangno sai mano borok. Omoni bagwino secretary hwnkhe gwnang gwnang chao ta. Secretary, GRS borok hwnkhe rega ni rang thokaimani hwnkhe buini dabi rok phaikhe thokaimani omo hai mai, omo hai mangno bisi bangkuk ta. Hwnkhe omo to manjagwi se sai mano tabuk naidi borok tophano se gosiya. Omo hai bemani lachiya rok. Agi rogo hwnkhe 5000 rok se najago chini yango bo. Agi CPM amol phuru wngkha mama songrok, bai songrok borok nok manmani, nok wngkha sorkarni nok manmani se omo hai najago borok bo. Hwnkhe chini phuru thangnai bosoro nok manma, 2 bosor age nok manmani aphuru najakliya chini khe, hwnkhe tabuk bo najakya baksa wngkha je leptin khaimani omo hwnkhe bui najago leptin ni wngkha. Ani mokol baithangno nukha wngkha rang sanphaimani wngkha chini parani ta hwnkhe bo leptin ni bagwi geotagging khaimani bongni leptin kwtal manani hinwi geotagging khaimani rang 500 sanphai hwnkhe naidi ta leptin ni to 12,000 de bwswk jani se mano hwnkhe 12,000 ni bisingo 500 bono geotagging ni rikha hwnkhe 11,500 hai se kwlaio. Hwnkhe omo bai kunu leptin it rok carrying khaina nango hwnkhe para rogo gari lama sok chukya hwnkhe it bo carrying khaina nango, cement bo carrying khaina nango hwnkhe tei borok oro kam success khai mannani. Teibo omo dui kisti khe se wngkha, dui kisti khe se duibar geotagging ma khaio hwnkhe omo hwnkhe duibar hwnkhe 500 500 1000, 1000 to haino thango borok chamani hwnkhe omo hai. Nwng rang de ma rwkha nokni? 500 ma rwkha. 500 ma rwkha. Je ni nok rwkha, kilo kilo ni sare se. Nini nok ma rwkha, bro. Joto sari se. Hwnkhe norok khwnai mankha na o gamsa hwnjakni khuktwi bono rang 500 ma rwkha hinwi bobo sapaikha. Hwnkhe tabuk to o secretary purano dadak sidak manjagwi paikha. Tei kunu khaina kwrwi tophano se gosiya wngwi tongo. Tei masa bo tongo bini logeni aswk jora ko tei masa tongo bobo gosiya. Dadak sidak manjagwi se buphuru na buphuru na hinwi wngwi tongo. টাকা লইছেন? না, না। এই জিওট্যাগিং-এর লাগি? না, না। আমরা সরকার বদনাম যাইতেছে, জানেন না, আপনার লাগি? আমি তো, আমরা পার্টির লোক বদনাম যাইতেছে, সরকার। টাকার বদনাম হইতেছে, আপনারা টাকা লন। না, না, না। হ্যাঁ? এটা জানেন না, বেনিফিশিয়ারি আপনার কন্টিনজেন্সি আছে। হ্যাঁ, সরকার থেকে, শুনেন, শুনেন, কন্টিনজেন্সি দেওয়া হয়নি আপনারারে? কাজের লাগি, প্রত্যেক কাজের লাগি কন্টিনজেন্সি দেওয়া হয়, বেতন দেওয়া হয়নি?